Jotono hambai khulumkha. Chwng saimano chini hasteo tabuk TTADC chongmari wngna nai tongo. O chongmari o chwng tamni bagwi BJP no mechenwi Tipra Motha no chwng hapango tubna nang, oboni kaisa koyekta ang simple kok saono example ri. Chwng nukha, koyek mas age chini borom gwnang Tripura hasteni minister, Chief Minister Doctor Professor Manik Saha tam saka bo, chwng khomota o phaikha hwnkhe o ADC o na tongnai Tiprasa, na tongnai bong borok, na tongnai Manipuri, mane jotoni bagwino ADC wngnai hinwi sao. যে আমরা ক্ষমতায় আসলে এই এডিসিতে সবার জন্য করব, সবাই মানে না থাকবে মণিপুরি, না থাকবে বাঙালি, না থাকবে, সব ধর্মের লোক, সব জাতির লোক এডিসিতে থাকতে পারবে। Oboni meaning tamo norok saide man? Oboni meaning kha borok o hapang, ADC hapang jodi dokhol khaikha hwnkhe, borok paikha hwnkhe oro joto borokno happainai. Khe hapkhe tamung, omoni kaisa koyekta tongo, nongno example rwno. Chini India o bo, chini India o bo bebsa khaina hwnwi no British East India Company ni mungtwi chini India o happaikha. East India ni mungtwi British jephuru Ingres rok chini India o happaikha, chwng Indian borok to belai kha kuar, borok kaham. Chwng tam khaikha bongno chwng gosi naharwi bongno chwng bebsa khaina rwkha. To thik ase, baireni borok bebsa khaina phaikha, chwng teibo develop wngno hwnwi chwng bongno bo jaga rwkha. Kintu aste aste tam nukha, borok aste aste phano phaio, bebsa khaina hwnwi phan phaio, phan phaio. Kintu ek kalo tam wngkha, British se chini India no rule khaisio. O rule bo mane kuno 1 bosor, 2 bosor ya, 200 bosor hai British rok chwngno rule khai thangkha. Khe chwng oro tam sikina tong? Uansuk naidi chini hasteni lukurok. Bongno chwng bebsa khainani jaga rwma bai se borok chwngno 200 bosor sason khe kwlang thangkha hwnkhe ADC o bo borok happaikha chini oro. Jotoni bagwino ADC wngkha. Thik ase, manikha. Jotoni bagwino ADC wngkha hwnkhe borok chini oro happaiwi bebsa khaina mungtwi bui bebsa kwma borok khaipainai, building kuchuk kuchuk wngnai, ang manio obono development hwna borok, building kuchuk kuchuk wngnai, dugan pat kwbang wngnai, kintu oboni logi logi je borok chini oro chini Sixth Schedule area o je jaga o chini ST rokno reserve khai tongna bagwi je India government chwngno kaisa secure khai tongdi hwnwi chwngno Sixth Schedule area o chwngno swlam rwmani, o jaga o jodi oino borok rok, oino chini tribe bade oino borok phai tong phaikha, hwnkhe chini tam wngnai? Chwng bo hai kheno borok bo bebsa khaina phaino chwngno ha aste aste chwngno borok chini jagano segwi chwngno bo rule khainai. Hwnkhe o rule to loge loge no chwng suruk maya, chwng nukha India o wansuk borok tongma pore se, koti ni hisab borok tongma pore se chwng British bai chwng rule khaijak tongo. Tambai hwnkhe chini India o aphuru wansuk phan kwrwi, rang puisa kwrwi. Same chwng bo Tiprasa chini phan kwrwi, rang puisa kwrwi. Kintu chwng nukha aphuru borok bai chini Ingres rok bai, British rok bai chwng sason khaijakha 200 bosor ni upor. Kogwi bwtharjakha kwbangma borok. Hai kheno chwng oroni simi chwng kisa kha sina nango. O history no chwng kisa muitu khaiwi chwng uansukna nango je borok happaikhe bo bebsa ni mungtwi phano happainai borok. Kotor kotor building tangnai, flat tangkha khe o flat o borok tongphainai. Hai kheno chini ha bo paimannai borok jotono no, obo jotono no legal khai khinai chini TTADC no jaga paina bagwi je onyo jat ni borok jaga paimaya phano tabuk pairwnai. Borok hapango phaikha hwnkhe borok painai, borok bangnai. Jotoni bagwi se open hwnkha hwnkhe joto sobar jonno ADC se hwnkhe jotono tongphainai. Hai khe bo chwng bo salsa omo haino dosa khunai British hai borok bo chwngno sason khai tongphainai chini ADC o no. Khajani takhukrok bukhukrok, ang nongno kaisa no example rwi sana muchungo je, uansugwi naidi, borok happaikha hwnkhe, borok paikha hwnkhe chini ADC tam wngnai, norok chinta khai naidi. Chwng jotono saimano, chwng rang puisa kwrwi wngmano, chini hasteni lukurok kintu maya tongo. O maya no borok use khainai, borok Paima pore chini o jaga chwngno develop khaina bagwi building kuchuk kuchuk tangwi rwphainai, flat tangnai, dukan pat khaina bagwi borok teibo phainai, obono aste aste chwng hai kheno komor sinai. Oboni bagwi sao o chikonsa example no norok uansugwi naidi, chini haste o chini bubagra bade kebo samung kwthar khai tongya. Chini ADC, chini Tiprasani bagwi no wngthung. Ang kha khaio joto lukurok bwkha baino Maharaj no hamjagwi chini Andhra Somari o vote rwdi. Tamni hwnkha hwnkhe chwng chini haste no, chini TTADC no chwng buini yago rimaya. Jodi rwkha hwnkhe bongni je kok commitment rwmani, basono commitment rwmani je jotoni bagwino ADC, sobar jonno ADC, omo hai wng thangkha khe chwng tini chwng British rok jebe chwngno sason khaikha, Ingres rok jebe chwngno sason khaikha, omo hai kheno sason wngnai, chwng hai kheno chini Tiprasa, chini bosong, chini bukung bara bosong komornai. Jotono no uansuk di, jotono no hambai.